«Защитники Отечества» фондлӧн регионса юкӧн отсаліс Сыктывкарысь Юрий Мозольлы. Сійӧ гӧтырыскӧд олӧ лесозаводын, киссьӧм керкаын. Кык тӧлысь нин вермытӧм мужичӧй оз вермы петны ывлаӧ. Патера ӧдзӧсыс оз пӧдлась да, и дӧзьӧритӧг сійӧс он лысьт кольны. Отсавны некодлы, пиныс тышкасьӧ спецоперацияын, рӧдвуж сэсся абу. А керкаын веськӧдлан компания оз тэрмась вӧчны ассьыс уджсӧ. Дом аварийный, мы до сей поры, сколько я обращался в ЖУ наше, ЖУ говорит, что мы должны это сделать за свой счёт. Хотя мы стоим на их балансе, мы платим, мы всё делаем, как говорится. Полы все упали, сколько раз уже говорили. Там брусья у нас обвалились. Говорили про эти брусья, говорили, что мы сами всё ремонтировали за свой счёт. Вот. Что только не... Зимой у нас стабильно вода замерзает холодная, мы почти даже редко пользуемся, потому что полы сильно упали, всё запенено у нас. Зимой холодно, ходить невозможно в квартире находиться. Как эту зиму, я не знаю. В эту зиму, наверное, мы уже не переживём. Гозъялы вӧзйисны Максаковкаысь маневреннӧй фонд, но жырыс меститчӧ нёльӧд судтаын, и коляскаӧн сэтчӧ ӧдвакӧ верман кайны. Та бӧрын Юрий Мозоль шыӧдчис «Юрган» дорӧ. Миян сюжет видзӧдісны «Защитники Отечества» фондын. Это наша работа. И это не просто работа, это наше призвание — помогать семьям, участникам специальной военной операции. И этой историей мы показали не только, как работает фонд, а как работает всё общество, которое включилось в помощь нашим семьям героев. Это и благотворители, которые откликнулись буквально за час, которые сказали, что сделают дверь и помогут семье, чтобы папа участника специальной военной операции мог беспрепятственно выйти, посетить улицу, посетить любимые места, выйти в магазин, ну и был социализирован в жизнь. Патераын вежисны ӧдзӧссӧ, фондын дасьӧсь отсавны и мукӧд нырвизь серти. Гозъя аттьӧалӧ ставнысӧ, коді эз коль веськодьӧн налӧн мытшӧд дорӧ. Теперь хорошо. Когда весело, когда дверь поставили, сейчас что, можно выходить гулять.